สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแชนแนลของเราอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะกลับมากับ Hogwarts Legacy อีกครั้งหนึ่งนะคะกับคลาสเรียนไม้กวาดหลังจากที่พาร์ทที่แล้วนะคะเราไปสำรวจห้องจากในแมปของคุณแจ็คดอนะคะแล้วเหมือนวันนี้เราจะมีเควสเออเรียนคาถาไม้กวาดแหละต้องไปหาอาจารย์ชาเพื่อเรียนคาถาใหม่นะคะเหมือนจะมีสองอันหลักๆเรามาเรียนคาถาไม้กวาดกันก่อนนะคะเพื่อนๆของเราอ๋อแล้วเราไปซื้อผ้าคลุมให้น้องมาใหม่นะคะเป็นผ้าคลุมสีฟ้าโอเคเริ่มเลย Everybody grab a broom and we shall get started. ทุกคนหยิบไม้กวาดนะแล้วเราจะได้เริ่มกัน ว้าวแชะ Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new ยิน student ดี to ต้อนรับ our นักเรียน flying ใหม่ class. สู่คลาสเรียนการ The บิน goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means Madam of transportation. โกกาวะ Yes, I fear some of you have forgotten. อุ้ย Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, ยืนบนไม้กวาด then แล้วก็ kick พูด your ว่า leg over ขึ้น and rest your weight on the seat. Up. อุ้ยแชะ แชะภา Now, พจ้ะ your turn. ตาของพวกเธอแล้วนะ Up. Up, you stupid ratty school broom! อัพสิจ้ะอัพ Up. ว้าว One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. อุ้ยเพื่อนเขาขึ้นไม้กันแล้วอะไปแล้วจ้ะอุ้ย And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. อุ้ย Good. Now, for your Move first lesson, W A fly through S D each ring in the control courtyard. 2 Do take care. โอเค The brooms are school อา property. จารย์หนูไป I แล้วค่ะ want them returned in one piece. ขึ้น อันนี้ลง ขึ้น ลง โอเค ไปจ้าไปจ้าอุ้ยมันบินช้าจังอะอาจารย์หนูขอเร็วกว่านี้ได้ไหมคะ โอ้ย อาจารย์มันบินช้ามากเลยอ่ะ มันไม่เฟี้ยวฟ้าวอ่ะ เหมือนเขาจะให้ผ่านห่วง3 อัน ไป อย่ามาขวางค่ะ อย่ามาขวาง Wish I had my own broom. Excellent. This'll take some getting คุณ used พี่ไม่จับ2 มือเหรอคะขณะขับรถเขายังต้องให้จับพวงมาลัย2 มือแล้วจับมือเดียว โอเค Well done. เก่ง Now มาก that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, ไป shall we? แบบแอดวานซ์กันนิดนึง ไปเลยจ้ะแอดวานซ์คือยังไงอะ This next set of rings will Ring. take you around the grounds. around for the more of a ground challenge. ขอเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ โอ้ยนี่ไง ไป Hello. Nice day for a flight. อันไหนอีกอะโอเคหว่องนู่นเหรอ Ah, the old boathouse.
ห่วงไหนอะ I've experienced crossing the lake as a first year. อันนี้ดิบไหมอุ้ยอาจจะเก้าเฮ้ยเลี้ยวนี่โอเคมันไม่ได้หรอเมื่อกี้มันก็ได้แล้วนะไหนเอาห่วงดิฉันมองไม่เห็นข้างล่างเลยค่ะขอให้เข้าห่วงนี้ขึ้นโอเคไปจ้ะThat wasn't too bad. ไม่เลวนะเอ๊ะ Brilliant. ยอดเยี่ยม Our มาก aquatic resident อุ้ย likes to make an appearance once อุ้ in ย a อะไร while. อ่ะปลาหมึกยักษ์เหรอ This is rather fun. Good, I've got this. That wasn't too bad. ไม่เลวนะ Brilliant. ชู This is rather. Oh, well done! เยี่ยมมากเลยดิฉันกระตุกแล้วค่ะ I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well เหมือน enough. เธอจะรับ I'd มือมันได้ imagine ดี you're ready นะ for something a bit more challenging. เธออยากจะลองอะไรที่ท้าทายไหม We met in the common room. I'm Everett Clockton. เราเจอกันที่คอมมอนรูมนะ Care to เอ join เวอเร me ต for a bit of high คนที่มัน flying ชอบ fun? แกล้งคนอื่นหรือเปล่า ไปสิจ๊ะ ไปเลย Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. ตามมาเลยจ้า The tour is about to begin. ไป Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. ไปไหนอ่ะดิฉันจะสะดุดหรือเปล่า ถ้ามันบินเร็วๆอ่ะ อุ้ย the window today. You can enter โอเค เดี๋ยวขอแชร์ภาพ Nice to get above it all, อยาก isn't แชร์ it? ภาพน้องกับไม้กวาดอ่ะ ไปไหนอ่ะ Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. ไปไหนแล้ววะ Helpful if you need to escape a tricky situation. อุ๊ยแชะ to brush the speed ว้าว More like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. อุ๊ยมันก็สูงอยู่เด้อ That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back. ขอถ่ายรูปน้องหน่อย ไม่ได้เหรอ
ทิมเลยล่ะทิม Looks like he's already dismissed Tim. the class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. ลง ลงยังไงอ่ะ B โอเค And where have you two been? เธอไปไหนมาสองคน Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. พวกเราอยากจะฝึก Hefty points พิ will เศ be ษสักหน่อย taken อะครับ from อาจารย์ each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in ฉัน this ผิด class หวัง because ใน you ตัว still- เธอนะ because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. โดนดุไปหนึ่ง Sorry about that business with Kagawa. ขอโทษด้วยนะสำหรับเรื่องอาจารย์โกกาว่า ไม่เป็นไร It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. ซื้อไม้กวาดนะ Wish คะ I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. โอเคขอบคุณจ้าเอเวอเรสต์เราบินได้แล้วใช่ไหม แล้วเรามีไม้กวาดแล้วหรือเปล่า เราต้องไปซื้อไม้กวาดก่อน เราเอาไม้กวาดตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. อ่ะเซบาสเตียน มันจะมีเควสอะไรซัมติง I do like Madam Kagawa. She's been tutoring me after class. Although she is very... Professor Weasley I have an idea for somewhere you can focus on ไปเจอฉันที่ชั้น7 away from prying eyes and distractions.โอเคนะ Free broom model at Spintwitches. Spintwitches is opened in Hogsmeade. All the latest brooms I have. Sharp eye. Not that I เขาคุยกันเรื่องไม้กวาด my นะจ๊ะ house home's the latest model. อาจารย์คะไม่คุยแล้วค่ะอาจารย์ แล้วเราต้องไปเรียนกับอาจารย์ชาร์ปใช่ไหม โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาหาอาจารย์ชาร์ปนะคะ เพื่อมาเรียนวิชาอีปัสโซกับอาจารย์ Sir, why do I need to complete these tasks again? Professor Weasley has asked that we all contribute extra time to help you catch up to your peers. And before I teach you to pulso, I must know that you are prepared to handle it. โอเคก็คือต้องไปหา ต้องยูสโฟกัสพอชั่น Maxima and Endurance Potion and use them แล้วเราจะใช้มันได้ไง Scarlet Weasley นายอยู่นี่เหรอ แล้วเราไปเควสอื่นก่อนไหม Off on another adventure, are we? ฉันแท็กเควสสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคเราแท็กเควสไปหาเซบาสเตียนนะคะ เหมือนน่าจะมีอะไรซัมติง แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาศาสตราจารย์วิสลีย์ขึ้นไปข้างบน นี่เหรอ โอเค นี่คือมันตรงดีเฟนต์ดังใช่ไหมขาดเรียน คอย ก็คือ ทำไมนักดาเลือกแบบนั้น
บาสเตียนโอเคไปเลย Sebastian, it's been a while. ไม่ได้เจอนานเลยนะเซบาสเตียน Glad you received my owl. ดีใจนะที่ได้รับนกคู่ของฉัน Let me thank you for what you did in the ขอบ library. คุณสำหรับ Of course. ที่เธอช่วยที่ Scribner ห้องส tried มุด to นะ give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. อันเดอร์ครอปเนาะ This way. ทางนี้ไปจ้า There's a secret passage just here. It's well disguised. ไปจ้าเซบาสเตียนนี่มันชอบรู้อะไรแบบว่าแปลกๆแบบนี้เนาะทางนี้เหรอยังไงอะให้นักเข้าเหรอเอาแล้วทำไมให้เราเข้าไปอะโอ้ยมีประตูอย่าง How งี้ did ด้วย you อะ find this place? เธอไปเจอที่นี่มาจากไหน Ominous gaunt. เพื่อนของฉันโอมินิสกัน Human at the Undercroft. เขาเจอ Used to play ที่นี่ godson here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. เหมือนเคยใช้ที่นี่เป็น So I wouldn't give to lose ฐาน to ทั her พลับ again. เอาไว้เล่น I กับน้อง should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. เฮ้ยนี่มันห้องต้องประสงค์หรือเปล่าใช่ไหมเซบาสเตียนรอสักครู่ มันต้องมีอะไรให้เก็บ เรามาเก็บของในห้องเขานะคะได้ผ้าคลุม อุ้ยเต็มอ่ะ อุ้ยดิฉันได้ยินอะไรบางอย่าง จากตรงนี้ Revelio. ไม่มีหนังสือเหรอ ฟิลไกด์เพจ ฟิลไกด์เพจไม่มีเหรอจ๊ะ I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate เหมือน the castle. เคยเห็น He โอ does. มินิส No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could โอมิ reverse นิส it. นั้นตา His บอด wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. คนที่เขาตาบอดใช่ไหมที่อยู่ซีทิริน No, someone in his family knew about it. The gaunts are full of secrets. เหมือน I've never กัน heard นั้นจะมี anyone ความ else ลับ speak เย of อะ it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. น่าสนใจนะ A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught. สเปลไรท์คอนฟิง To be โก fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. เซบาสเตียนบอกว่ามันสอนเราได้นะคะเซบาส It เตียน may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. อุ้ยมีเซบาสเตียนเป็นครูว่ะ
บาสเตียนเอาไปครูได้มาที่โอเคไปโอเค You're getting it. Ready to actually try it out? คอนฟิงโก้นะ Stick to the ที targets, though. Best to keep the Target อยู่ไหน undercroft intact. อุ๊ยนี่เหรอหันไป Confringo! Nice Ui. work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. แรงมาก That's it. I think I've got it. Well done. โอเคคอนฟิงโก้ไหม I have to say, I enjoyed that. ฉันสนุก First time มากเล Ominous ย and I practiced Confringo. We singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. ไปล่ะ This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do. มีอะไร Perhaps when ที่ I ฉัน next สา head มารถ to ทำได้ไหม Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. โอเค Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me about the port key and เกี่ยวกับ Gringotts เรื่อง and ที่ Ranrock. กุญแจ Nothing นำ gets ทาง past ที่กิง you. กด And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. ฉันฟังอยู่ คือมันถึงขนาดนี้มันก็ต้องบอกไปเซบาสเตียนอะ You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? ฉันเห็นร่องรอยของเวทม I นต์โบ don't ราณ know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. โอเค When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. คือเสร็จแล้วเหรอ Revelio. แถวนี้ไม่มีฟิลไกด์เหรอเซบาสเตียน ไม่มีนะคะ ออกไปละ อุ๊ย มีคนอยู่ข้างหน้า Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new เธอ fifth คือ year. นัก Did เรียน you ปี escape ห้า from คน the ใหม่ Undercroft? เธอไป How did you get อันเดอ in? ร์ครอปมาเหรอ เอ้ยไงดีวันเนี้ย
คือเราแกล้งนะคะ That room's called the หลอก Undercroft. ไปก่อน Ah, well, I was exploring and suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? แล้วเรา Don't breathe a word about this place to anyone. Not even your precious Professor Fig will be แล้ว able จะ to ให้เรา help เลือกทำไม you. อ่ะ My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. ขี้อวดมาก ดิฉันจะตอบแบบมั่นหน้าหรือดิฉันจะตอบแบบว่า ฉันจะไม่พูดอะไร ฮะ ตอบแบบมั่นหน้าหรือแบบลองไหมลองเป็นคนชั่วไหม ลอง You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. เฮ้ย ไปละโอเค พ่อเขาเป็นเพื่อนกับอาจารย์ใหญ่นะคะเขาก็เลยแบบว่าขู่เรา โอเคแล้วเดี๋ยวไปหาอาจารย์วิสลีย์ใช่ไหม Revelio. ดิฉันต้องไปหาอาจารย์วิสลีย์โอเค ขึ้นไปข้างบนเหมือนจะเป็นชั้น7ใช่ไหม เอ้ย ถ้าพาร์ทนี้มันกระตุกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ คือมันเริ่มออกอาการแล้วล่ะ ต้องอาจจะต้องไปเพิ่มแรมนะคะ ตอนนี้แรม16 เล่นแรกๆมันน่าจะไม่เป็นไรแต่เล่นต่อไปมันอาจจะแปลกๆขึ้นเหรอ ขึ้น Muggle school is so dull compared to Hogwarts. โอเคค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปหาศาสตราจารย์วิสลีย์นะคะอุ๊ยอะไรแบบอะไรแบบอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ มีอะไรให้เก็บไหมจ๊ะ ไม่มี โอเค เริ่ม Professor Weasley? อาจารย์วิสลีย์ค่ะฉันมาแล้วค่ะ Somewhere away from prying eyes. ศาสตราจารย์ไปไหนอุ้ยห้องต้องประสงค์เหรอ ใช่ไหมแชร์ภาพน้อง Forgive me, the headmaster stopped me and I... Uh. Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well เก่ง done. มาก Shall we? ไปไหมจ๊ะ After you, Professor. คุณก่อนเลยค่ะ นำไปเลยค่ะอาจารย์ มีอะไรเดี๋ยวหนูช่วยเอง เราเข้ามาในห้องต้องประสงค์นะคะ What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, มัน a จะปรา student กฏ might ขึ้นมา stumble เมื่อ upon this มี room คนต้องการจะ entirely ใช้ by มัน accident.
I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you ตาม need. อาจารย์ไปค่ะ But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? ดีกไปไหน Must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house Deke. elf I was speaking to in my classroom your first day. เป็นเอลฟ์ประจำบ้านที่คุยกับอาจารย์วันนั้น อาจารย์คะหนูลืมสักครู่ค่ะอาจารย์ Revelio. ดิฉันว่ามันมีอะไรให้เก็บเยอะมากเลยนะคะที่เนี่ยอุ๊ยขวางทางเหรอ There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco. the vanishing Evanesco spell. You can cast Evanesco ทำความ to สะอาดเหรอ banish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. โอเคค่ะ จุ๊บโอเค เรียบร้อย Now, เราต้องเปลี่ยน คือมันเปลี่ยนเยอะมากเลยอะอยากจะได้ช่องเพิ่ม excellent. ว้าว You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. ไปค่ะ Where in Merlin's name is that elf? เอลตัวนั้นมันไปไหนนะ เอลตัวนั้นชื่อดี Goodness. ไมโอสคูล My แบ็ก old school bag. กระเป๋านักเรียนอันเก่าของ Wondered ฉัน where that had got to. ไม่น่าเชื่อ Can't ว่ามัน believe จะอยู่ it's ที่ still นี่ here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. อาจารย์ให้เวลาเราสำรวจจนกว่าเราจะเจอดีกนะคะ Could you keep it down? Some of us are trying ขอบคุณค่ะอาจารย์ หนูจะแวนดิชให้หมด Revelio. ทำไมถึงไม่มีรอแอคคิวได้ไหมดิฉันขี่ไม้กวาดได้หรือยังอ่ะ ฉันจะขึ้นยังไงอ่ะ อุ๊ยอะไรอ่ะ น้องมาจิบชาในนี้ไม่ได้นะคะ Revelio. ถ้ามันมีอยู่ตรงนั้นอะทำไงอะปีนได้ไหมอะปีนไม่ได้หรอ เผาได้ไหม Confringo. เผาก็ไม่ได้วิดึงได้ดึงได้ นี่ คืออะไรเปิดยังไงอะ Confringo. ไม่เปิดว่ะ เปิดยังไงอะเปิดไม่ได้ มีไอ้ตัวที่มันหมุนลูกกระตา ไปจ้ะ Hope this isn't as precarious as it looks. โอ้โหฝุ่น An intruder! Stop them! ฝุ่นเยอะมาก Revelio. No, not. That's not helpful. อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย Pile of tin. เป็นไรไปต่อ
ต้องการห้องน้ำเหรอใครเป็นคนเขียนอุ๊ยอะไรอ่ะ How does anyone other than a house elf manage to get around in here? ใหญ่มาก What was that? นั่นคืออะไรอ่ะ Was that a golden snitch? อุ๊ยลูกกลนี่สนิทเหรอ Perhaps you should summon your wits and find out. ให้ทำไงอ่ะ อุ๊ยแล้วเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงเนี่ยมาไม่ได้อะเผาไหมเผาได้ไหมเผาไม่ได้หรอI hope that house elf can find us in here. อุ๊ยอาจารย์อ๋อนี่ไงเอว อุ๊ย Careful. Huh? ระวังหน่อยสิ Oh, there you are. เธออยู่นี่ Wait เอ right ง there. Deke will come to you. ยิกจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละครับ Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. พวกเรากำลังหา Apologies, เธออยู่เลย Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? อันนี้นักเรียนเหรอครับ Indeed it is. Deke is honored to meet you. ยินดีที่ได้ Deke พบ has been คุณ a friend since I was a second เป็น year. เพื่อนฉันตั้งแต่ฉัน We อยู่ปีสอง discovered this room together. เหมือนคนพบห้องนี้ด้วยกัน We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor อ๋อ Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. อุ๊ยเราจะสร้างห้องเหรอ อุ๊ยแพ้เลยค่ะ โอ้ my god ว้าว
given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. ฉันจะรอดูนะว่าเธอจะทำอะไร And it บ้าง seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Unlock the desk of description used to review the magic property อุ้ยได้โต๊ะ Nothing to identify, for now at least. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. อุ้ยนั่งเก้าอี้ได้ไหมอ่ะ Revelio. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Conjuring spell การสร้างเหรอหรือไง ว้าว Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. โอเค Conjuring Potting Table Assign New Spell T โอเคค่ะ Conjuring อุ๊ย Potion อุ๊ย อุ๊ยวางตรงเนี้ยนี่มันเกม หมุนยังไงอะ Well done. โอเคค่ะอาจารย์ Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. อุ๊ยอยากรู้เกี่ยวกับดีกอะ Can you tell me a bit more about Deek? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. อุ๊ยเขาอยู่มานานมากกว่า We อาจารย์ discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. โอเคค่ะ I will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. อุ๊ยได้ห้องต้องประสงค์มาแล้ว Potion ดิฉันเลื่อนเก้าอี้มาได้ไหมอะเลื่อนเก้าอี้มาไม่ได้ ใครส่งเมลมา Come and see me as soon as you can.
I've returned from a rather unproductive trip to the ministry. อาจารย์ฟิกกลับมาแล้ว Hoping your time has been more fruitful than mine. โอเคค่ะอาจารย์วิทำอันนี้ได้14 วิขออีกอันเหมือนอาจารย์กาลิเขาก็มีอะไรจะคุยกับเรานี่ปลูก9 นาที Destiny Seed Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Dark and mysterious, natural and earthy, a cool moonlit ambient sound perfect. อันนี้ไหม I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. อุ๊ยเป็นตอนกลางคืน Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. อุ๊ยAn even bigger อุ๊ย space. คือใหญ่มาก How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. ขอบคุณค่ะ I อา shall จาร keep ย์ an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. ใช้มันให้ดีนะจ๊ะ ว้าว เราได้ห้องต้องประสงค์มาแล้วนะคะ โอ้ยมีเก้าอี้แบบนั่งเล่นอะนั่งได้ไหมอะยังนั่งไม่ได้ Revelio. มีที่ฝึกคาถาด้วย ดีก็คืออยู่กับเราที่นี่นะคะ โอเค เดินขึ้น วิหายไปเลย Revelio. เดินลง ลงไปเรื่อยๆ ทางนี้ เฮ้ยเขาเล่นอะไรกัน โอเค เฮ้ยนัตตี้ปะมาทำอะไรตรงนี้ อาจารย์หนูมาแล้วค่ะอาจารย์กลับมาจากลอนดอน I was hoping to see you. กำลังรอที่จะเจอเธออยู่ โอเค อาจารย์มีของมาฝากหรือเปล่า ไม่มี
You're back. กลับมาแล้วเหรอคะ Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were มีบาง away. อย่างเกิดขึ้นเยอะมาก Your ค่ะ friend, ตอนอาจารย์ Mr. ไม่อยู่ Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery, like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am ห้อง I อยู่ not ใต้ฮอก surprised? วอตส์ค่ะอาจารย์ Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. พวกเราต้องเอาหนังสือไปด้วยค่ะ โอเค เราลงมาที่ห้อง The room is called the Map Chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham สะดุด awaits นิด us นึง there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages อา from จารย์ the เดิน book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. ดิฉันว่า เพื่อเป็นการปลอดภัยนะคะ เพื่อเป็นการปลอดภัย ใส่ไว้ก่อน Lovely to see you both. เข้ามาแล้ว To think it was beneath us all this time. อ้าวแล้วเราอ่ะ อ๋อเราอยู่ข้างๆแชะแชะไหมแชะเฮ้ย เราต้องวางหนังสือบนแท่นอย่างที่เขาบอก This looks promising. แชะไหมแชะว้าว โอ้ my god โอ้โห เฮ้ย ลืมเนี่ยต้องการแชร์ภาพ There's Hogsmeade. เป็นแผนที่ของฮอกมีด Here, ตรงนั้น the Forbidden ป่า Forest. ต้องห้าม And of course, และนี่ฮอกวอตส์ it's magnificent. อาจารย์เพอร์ซีวาลหรือเปล่า อุ้ยแถม If ไม่ทัน only you were here to see this. แชร์เยอะ มาแล้ว ไปคุยกับอาจารย์เพอร์ซีวาล Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts?
yes You and your friend Charles spoke of the port key, and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? เชลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. ฉันไม่เคยไปอ่ะ Don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful, and do not tell anyone where you're going. โอเคค่ะ หอคอยนกฮูกเหรอ หรือที่ไหนวะ ไม่แน่ใจอ่ะ จานฟิกไปแล้ว เพอร์ซิวัล คุณเพอร์ซิวัลค่ะ It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you have done that, come and see me. ต้องไปเจออาจารย์ฟิกที่ทาวเวอร์